Hello everyone. I hope আপোনালোক আটাই ভালে আছে আৰু আমাৰ যে স্পোকেন ইংলিছৰ ক্লাছ আছিল এখিনিও চলি আছে I hope ইয়াৰে আগৰ ভিডিও কেইটা আপোনালোকে ইউটিউবত চাইছে আৰু যদিহে চাইছে তেতিয়াহলে কোনোবা নহয় কোনোবা ফালৰ পৰা অলপ হলেও চাগে উপকৃত হৈছে সো আজিৰ যেটো টপিক যে আমি ইংৰাজী ক'বলৈ কিয় ভয় কৰো কি কাৰণত ভয় কৰো কাৰণ আমি ভুল হ'ব বুলি ভয় কৰো আৰু কেনেকুৱা ধৰণৰ ভুল আমাৰ ইংৰাজী কওঁতে হয় we shall be talking about all those topics ঠিক আছে গটিকে having seen the thumbnail most of you guys must have guessed the topic or বস্তুটো কি হয় আপোনালোকে নিশ্চয় বুজিয়ে পাইছে থাম্বনেইলখন দেখি পেলাই 10 major mistakes to we make while speaking English কি ভুলৰ ভয়ত আমি ইংৰাজী নকওঁ মানে 10টামান ভুল লৈ আনিছো মেজৰ মিস্টেক্স এই মিস্টেক কেইটাৰ কাৰণে আমাৰ কি হয় ইংৰাজী কওঁতে আমি বেলেগৰ আগত কেতিয়াবা লাজ পাবলগীয়া হয় আৰু তাৰ কাৰণে আমি কি কৰো নুকুৱাকে থাকিবলৈ চেষ্টা কৰো আমি নুকুৱাকে কেনেকে হয় বেলেগ এজনক খুচি দিও যে তই যা মই নাযাও বেলেগ এজনৰ আগত আমি কি কৰো হিন্দীত ক'বলৈ আৰম্ভ কৰো just because we are unable to speak so fluently in English ঠিক আছে so these are the mistakes that today we are going to discuss mistakes খিনিৰ কথা পাতিম থাম্বনেইলটো দেখি নিছো আপোনালোকে গমে পাইছে বস্তুখিনি আহক আমি পুনে আৰম্ভ কৰি দিও so have you ever wondered why we lack confidence in speaking English কেতিয়াবা ভাবিছেনে আমাৰ স্পোকেন ইংলিছৰ ক্ষেত্ৰত কনফিডেন্স কিয় কম because we are afraid of making errors ঠিক আছে we are afraid of making mistakes it's because we are afraid of making mistakes so we are so what are the major mistakes that we tend to make while speaking English English কওঁতে আমি কি major mistake কৰিব পাৰো let's find out mostly we make mostly grammatical mistakes so today we are going to discuss 10 those kind of grammatical mistakes that we make while speaking English number one is wrong subject verb agreement so most of you people probably know what subject verb agreement is so whenever we put a subject in a sentence that has to agree with the verb and according to the person and number of the subject the verb agrees alright verb to কি কৰে person আৰু suppose মই এটা যদি বাক্য এটা লেখো যেনে he goes to school so why do I write that why do I write like he goes because আমাৰ যেটো subject হেতু কি third person singular number ঠিক আছে third person singular number হোৱাৰ কাৰণে verb টো কেনেকৈ এগ্ৰি কৰিব তাৰ লগত es এটা বহি গল right otherwise that would have been something else but just because this is third person singular number the subject is third person singular number the verb adds another s or es to it ঠিক আছে s বা es এটা add কৰি দিয়ে কিহৰ কাৰণে because এই সাবজেক্টৰ লগত এগ্ৰি কৰিব লাগে ঠিক তেনে ধৰণে আমাৰ কি হয় সব বাক্যতে কি কৰে সাবজেক্ট ভাৰ্ব এগ্ৰিমেন্ট বুলি এটা বস্তু আছে সেই বস্তুটোত কি হয় সাবজেক্টৰ লগত তাৰ ভাৰ্বটো এগ্ৰি কৰি থাকিব লাগিব যি টেন্সৰ কথা আমি কৈছো ৰাইট যেনেকুৱা ধৰণৰ সাবজেক্ট আমাৰ সাবজেক্টটো যদি থাৰ্ড পাৰসন সিঙ্গুলাৰ নাম্বাৰ কেতিয়াবা প্লুৰাল নাম্বাৰ থাকে কেতিয়াবা সেকেন্ড পাৰসন কেতিয়াবা ফাৰ্স্ট পাৰসন থাকে নহয় জানো সো সাবজেক্টটো কি পাৰসন কি নাম্বাৰ কোনটো টেন্সৰ কথা আমি কৈছো সেই হিচাপে তাৰ যেটো এপ্ৰোপ্ৰিয়েট স্ট্ৰাকচাৰ আমি হেতু ফলো কৰিব লাগিব গতিকে কি হয় গ্ৰামাৰ পঢ়াটো আমাৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট হয় spoken English also grammar is important and as we do not have much time for new introduction of grammar so you guys can join our grammar 0 to 100 batch এটা 0 to 100 batch বুলি আমাৰ লঞ্চ কৰা হৈছে অলৰেডি সাইন্স চেনেলত এটো अवेलेबल গতিকে আপোনালোকে হেতু বস্তু চাব পাৰে ঠিক আছে subject verb agreement টো এটো কাম কৰে so he go to school every day যদি লিখা যায় that is wrong সেইকাৰণে কি he goes to school every day লিখা যায় the verb must agree with the subject especially for he she it এইবিলাক কি হয় কাৰণে present tense ক্ষেত্ৰত present tense বুলি যদিও কৈছে that's in general but in particular present indefinite tense or simple present tense we have to use s or es with the verb when the subject is third person singular number ঠিক আছে তেনেকুৱাকে আমি ইউজ কৰো গতিকে এনেকুৱা ধৰণৰ সাবজেক্ট ভাৰ্ব এগ্ৰিমেন্টত যদি গণ্ডগোল থাকে হেতু এটা ৰিজন যেটো আমি মিস্টেক কৰো ইয়াতে ইংৰাজী কওঁতে বা লিখোতেও বহুতে এটো মিস্টেক কৰে ঠিক আছে গতিকে সাবজেক্ট ভাৰ্ব এগ্ৰিমেন্ট ঠিক হ'ব লাগিলে কি কৰিব লাগিব টেন্সৰ গাঁথনি আমাৰ ভাল হ'ব লাগিব we need to have a strong command over tense and the structures of each and every categories of tense ঠিক আছে তাৰ পিছত next mistake we make is incorrect use of omission of articles ঠিক আছে a and the এই article কেটা ক'ত ব্যৱহাৰ কৰিব লাগে আমি নাজানো most of the time ক'ত ব্যৱহাৰ কৰিব লাগে নাজানো and secondly we mistakenly use it she is teacher বুলি যদি কওঁ that is wrong এটো কি হ'ব লাগে she is a teacher কিয় টিচাৰ বুলি ক'লে that becomes a common noun গতিকে টিচাৰ বুলি কোৱা মাত্ৰকে গোটেই টিচাৰ যিমানখিনি আছে সিমানখিনিকে বুজাব গতিকে she is a teacher ঠিক আছে গতিকে articles are essential in English unlike in Assamese Assamese কি নালাগে আৰ্টিকেল নালাগে গতিকে আমি
যদি আছামিজৰ পৰা চিধা কি কৰি দিওঁ তাই শিক্ষয়িত্ৰী বা তেখেত শিক্ষয়িত্ৰী তেওঁ তেখেত শিক্ষক সেই বুলি ক'লে আমি কি বুজি পাওঁ কিন্তু ইজ ৱাজ এইবিলাক বস্তু ইংলিছত লাগে লগতে কি লাগিব এ টিচাৰ হি ইজ আ টিচাৰ শ্বি ইজ আ টিচাৰ আমাৰ কি লাগিব আৰ্টিকেল কেইটা লাগিব গতিকে আৰ্টিকেল নহলে কি নহয় ইয়াতে নহব গতিকে আৰ্টিকেল আমি এপ্ৰপ্ৰিয়েট জাগাত ইউজ কৰিছো নে নাই নতুবা ইউজ কৰিছো নে নাই এইটো এটা মেজৰ ইম্পৰ্টেণ্ট ফেক্টৰ যিটো আমি মোষ্ট অফ দ্য টাইম ইন মোষ্ট অফ দ্য কেছেছ আমি ইগনোৰ কৰো যেনে এনেকুৱা আৰু sentences আছে for example suppose I say don't make noise that is correct according to Assamese grammar only ঠিক আছে this sentence is correct according to Assamese grammar but while speaking in English you have to add one article that is a ঠিক আছে and then the sentence becomes don't make a noise and now this is a complete sentence ঠিক আছে now this is a complete sentence গতিকে আৰ্টিকেলৰ ব্যৱহাৰ জাগাই জাগাই হয় ক'ত কেনেকে ব্যৱহাৰ হ'ব তাৰ কাৰণে এগেইন মই কৈছো আৰ্টিকেল যদি নাজানে আপোনালোকে বা প্ৰবলেম আছে আৰ্টিকেলৰ কাৰণে আমাৰ গ্ৰামাৰ 0 to 100 বেচটো চাব পাৰে তাৰে কাৰণে আমাৰ সাইন্স চেনেলত আছে গ্ৰামাৰ 0 to 100 ক্লাसेस বিলাক আহি আছে গ্ৰামাৰৰ অলৰাইট নেক্সট ক্লাছৰ ফালে সৰি নেক্সট টপিকৰ ফালে আগৰিছো ডাইৰেক্ট ট্ৰান্সলেচন ফ্ৰম আছামিজ অৰ হিন্দী আমি হিন্দী বা আছামিজৰ পৰা যদি ডাইৰেক্ট ট্ৰান্সলেচন কৰি দিওঁ ডাইৰেক্ট যদি ট্ৰান্সলেচন কৰি দিওঁ তেতিয়া কি হ'ব তেতিয়া কেনেকুৱা ধৰণৰ হ'ব কি কৰি আছা বুলি ক'লে আমি কি কৰিব নোৱাৰো what are doing হৈ যাব গতিকে আপোনাক যদি সুধিছো তোমাক সুধিছো তাৰ মানে কি what are you doing কিন্তু কি কৰি আছা বুলি দিলে what doing you what doing is what doing are you এনেকুৱা হ'ব গতিকে ডাইৰেক্ট ট্ৰান্সলেচন কৰাটো এটা ভুল গতিকে আমাৰ ষ্ট্ৰাকচাৰটো কি হ'ব লাগিব পুনে পুনে যিটো বস্তু মাইণ্ডলৈ আহে সেইটো that should be in English so I am having a doubt মোৰ এটা সন্দেহ আছে মোৰ এটা প্ৰশ্ন আছে বুলি নকৈ আমি কি ক'ব লাগিব I have a question right so avoid translating word for word from regional languages আমি যদি word for word translate কৰো কেনেকুৱা হ'ব অদ্ভুত হ'ব কাৰণ ইংৰাজীৰ যিটো ষ্ট্ৰাকচাৰ অসমীয়াৰ ষ্ট্ৰাকচাৰটো that's not like that গতিকে if we translate from word to word that will be very hard for us to even make the structure for a English sentence that's why we need to follow only the English structure only the English pattern ঠিক আছে যেতিয়া ইংলিশ আমি কওঁ only সেই প্যাটাৰ্নটোৱে ফলো কৰিম অসমীয়াৰ নিচিনাকে ইংৰাজী কোৱা নাযায় বা হিন্দীৰ নিচিনাকে ইংৰাজী কোৱা নাযায় গতিকে we need to stop translating it by word to word from any regional languages or any other languages ঠিক আছে next mistake whole using present continuous for habitual actions so if we talk about habitual actions means অভ্যাসগত কাম যেটো মই what I do in my everyday activities মই সদায় ব্ৰাশ কৰো সদায় গা ধুও সদায় বাথৰুমলৈ যাওঁ ৰাইট সদায় মই টাৱেলখন এইখিনি জায়গাত মেলি দিওঁ সদায় মই খোজকাঢ়ি অফিচলৈ যাওঁ বা সদায় মই বাছেৰে অফিচলৈ যাওঁ so all those things are habitual actions so when we talk about habitual actions we need to use present indefinite tense instead of present continuous so if we tend to use present continuous in all those activities that will be a huge mistake so I am going to college every day is not correct ঠিক আছে what should it be this should be I go to college every day because the structure for present indefinite tense is subject verb object right subject verb plus object so if we follow only this then the sentence will be correct otherwise that will be a mistake গতিকে আমাৰ কি present simple বা present indefinite tense for daily or regular actions এইটো কথা মনত ৰাখিলে হ'ল daily or regular actions ৰ কাৰণে কি ইউজ কৰিম present simple অথবা present indefinite tense বহুতে simple present বুলি কয় একে কথা ঠিক আছে তাৰ পিছৰ মিস্টেকটো what is that misuse of prepositions so most of us do not know how to use prepositions and whenever we use it in a wrong place we use it in a wrong place she is good in singing so in singing is inappropriate what should it be she is good at singing ঠিক আছে so এনেকুৱা this type of prepositions are there which we use in regular conversations common prepositions like at to in for these kind of prepositions need to be used correctly গতিকে if we do not have much knowledge regarding prepositions if we have no idea how to use or what to use when so we tend to make mistakes so those are the mistakes that we need to avoid prepositional ক্ষেত্ৰত এনেকুৱা কোনটো ক'ত ব্যৱহাৰ হয় আমাৰ অকমান বেসিক আইডিয়া থাকিলে ভাল ঠিক আছে singing হওক mathematics হওক তেনেকুৱা বস্তু হলে কি হ'ব good at
she excels at dancing তেনেকুৱা হ'ব গতিকে তাৰ পিছৰ মিস্টেকটো ফালে আহিছো এটো হল wrong tense uses again wrong tense uses yesterday I am going to market I am going to if I'm talking like I am going to then that means this is present continuous right present continuous cannot be used while talking about some context that I did in yesterday while talking about these kind of things while talking about past activities we need to be using past tense whether be it past indefinite whether be it past continuous ঠিক আছে গতিকে কি yesterday I went to the market হ'ব লাগিব that cannot be I am going to the market so be careful with past present and future tenses ঠিক আছে we need to be very concise about which tense we use while talking about certain thing and our sentence will be structured according to that tense according to the structure of that tense particular tense তাৰ পিছত কি আহিব mistake number 8 using no as a question tag আমি কি কৰো no to question tag হিচাপে ইউজ কৰো অসমীয়াত যেনেকৈ ইউজ কৰো তুমি তালে যাবা ন you are going there no that is one of the most common mistakes that people make nowadays while talking in English আমি এই মিস্টেকটো আটাইতকৈ বেছি মানুহক কৰা দেখিছো people having good knowledge of English vocabulary good English vocabulary are using these kind of things so this is very wrong using no as a question tag so you are coming no this cannot be a question tag right this cannot be a question tag if you have to make a proper question tag you are coming aren't you right question tag or উপৰত আমাৰ proper class কৰা হৈছে question tag or উপৰত proper class কৰা হৈছে যে question tag কি use কৰিব লাগে যদি হে sentence to affirmative the question tag will be negative and if the sentence is negative then the question tag comes out to be affirmative গতিকে in that way we cannot be using no as a question tag in all those sentences ঠিক আছে গতিকে use proper English tags like aren't you isn't it গতিকে এই ট্যাগবোৰ আমি ব্যৱহাৰ কৰিব লাগিব যিবোৰ ট্যাগ একচুয়ালি ইয়াতে খাতে যেনে he is looking কি আমি এনেকে যেনিবা লিখি দিলো handsome ইয়াৰে লগত কি হ'ব isn't he এনেকুৱা হ'ব right গতিকে যিটো টেন্সত কোৱা হৈছে সেই টেন্সৰ গঠন অনুসাৰে কি হ'ব ট্যাগ ব্যৱহাৰ হ'ব যিটো সাবজেক্ট আছে সেই সাবজেক্টটো অনুসাৰে টেন্স ব্যৱহাৰ হ'ব and moreover বাক্যটো যদি affirmative তেতিয়া হলে question tagটো নেগেটিভ হয় আৰু বাক্যটো যদি নেগেটিভ হয় তেতিয়া হলে কি হয় question tag টো তেতিয়া affirmative হয় গতিকে সেইটো হিচাপত ইউজ হ'ব এই no ব্যৱহাৰ কৰাটো বাদ দিব লাগিব question tag হিচাপে no টো ব্যৱহাৰ কৰাটো আমি এৰিবৰ হৈছে এতিয়া ঠিক আছে then talking about the next mistake what is the next mistake this one is the next mistake incorrect gender in pronouns pronounৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ কি কৰা যায় incorrect gender use কৰে আবার করে এটো বহুত মানুহে this is very common but so many people still do it my father she is very kind so she cannot be used while talking about a person who is male in gender so my father he is very kind should be the correct sentence গতিকে always match the gender of the pronoun with the noun গতিকে যেটো noun ব্যৱহাৰ কৰা হৈছে নাউনৰ যেটো gender pronoun আৰু gender টো হেতু হ'ব লাগিব he বা she কেতিয়া ইউজ কৰা যায় when we talk about someone male in the gender we use he instead of that noun or that particular name and when talking about someone female we use she so as simple as that don't get carried away while using all those things ঠিক আছে একেটা বস্তু ব্যৱহাৰ কৰোতে যাতে ইটোৰ পিছত হিটো ইটোৰ হলনি হিটো যাতে হৈ না যায় that is another thing we need to keep in mind then comes double negatives is one of the most important factors because so many people are still doing it so many people are still using it I didn't say nothing if you didn't say anything then you don't need to use nothing at the end ঠিক আছে যদি একো কোৱাই নাই তেতিয়াহলে I didn't say anything nothing কি বুজায় nothing একো নাই বুজায় তাৰমানে মই একো নাই কোৱা নাই তেনেকুৱা টাইপ হ'ব অৰ্থটো কি হ'ব লাগিছিল যদি মই এটো সেন্টেন্স লিখো মিনিংটো কেনেকুৱা হ'ব মই একো নাই কোৱা নাই এনেকুৱা হ'ব is that a correct sentence is that a correct sentence this is not a correct sentence so what we have to do is follow this one I didn't say anything and that will mean মই একো কোৱা নাই ঠিক আছে
এইটোৱে ডিফাৰেন্সটো যদি মই এনিথিং কওঁ দ্যাট মিন্স একো নাথিং কলে একো নাই nothing alone can be a statement if someone asks you what happened you can say nothing নাই একো নাই so if you didn't say anything then just use didn't and then anything don't use didn't and nothing together in a sentence double negative means positive ঠিক আছে in english two negatives make a positive so avoid doubling them যদি দুটা negative use কৰি দিও কি হৈ যাব I didn't say nothing তাৰ মানে এনেকুৱা বুজাব যে মই একো নোকোৱাকে নাথাকিলো ঠিক আছে ইয়াৰে মিনিংটো কি হ'ব মই একো নোকোৱাকে নাথাকিলো মানে কিবা এটা কলো তেনেকুৱা উল্টা মিনিং এটা বুজাব that is why we need to avoid using double negatives while talking about something negative ঠিক আছে double negative use কৰিলে মিনিংটো কি হৈ যায় পজিটিভ হৈ যায় so these were the 10 mistakes that we wanted to explore in this class so we are all done with that অকনমান টেলিগ্ৰাম সম্পৰ্কীয় ঘোষণা এটা আছে দুটা টেলিগ্ৰাম চেনেলৰ কিউআৰ আপোনালোকে স্ক্ৰিনত দেখিবলৈ পাইছে যেটো কিউআৰ গ্ৰীন কিউআৰ আপোনালোকৰ স্ক্ৰিনৰ লেফট সাইডে আছে বাওফালে আছে হেতু হল আমাৰ ইকুহিপাথ অফিশিয়াল টেলিগ্ৰাম চেনেলটোৰ লিংক আৰু তাতে জয়েন কৰি আপোনালোকে আমাৰ প্ৰতিটো মক টেষ্ট আমাৰ আহিবলগীয়া প্ৰতিটো কোৰ্স প্ৰতিটো ব্যাচৰ কথা আৰু আমাৰ সব অফাৰ্সৰ কথা ধুনিয়াকৈ গম পাই থাকিব ফ্ৰী অফ কষ্ট আৰু ডেইলি বেসিছত আপডেট কিছুমান যাতে দি থকা হয় which are again very useful for all of you আৰু লগতে স্ক্ৰিনৰ সোঁফালে যেটো দেখিছে পিংক আৰু পাৰ্পল শেড থকা this is my personal channel ইমন sir teaches আৰু ইয়াতে আপোনালোকে কি পাব মোৰ ইউটিউবৰ যিবোৰ ক্লাছ আছে such as this এইটোৰ নিচিনা যিবোৰ ইউটিউবৰ ক্লাছ আছে ফ্ৰী ক্লাसेছ তাৰে ক্লাছ বিলাকৰ লিংক আৰু লগে লগে ক্লাছ হৈ যোৱাৰ পিছে পিছে আপোনালোকে পিডিএফ বিলাক লাভ কৰিব গতিকে এই দুইটা চেনেল আজিয়ে জয়েন কৰিব বুলি মই আশা ৰাখিলো ফ্ৰী অফ কষ্ট হয় আৰু আপোনালোকৰ কাৰণে বহুত ইউজফুল হ'ব সো আজিলে ক'বলগীয়া ইমানখিনিয়ে ইংৰাজী কোৱাৰ অভ্যাস অব্যাহত ৰাখক ইয়াৰে পিছৰ আন এটা ক্লাছত আকৌ লগ পাম until next time take care